السلام عليكم. اليوم غنشوفوا les structures des complexes de la chaîne respiratoire. Donc la chaîne respiratoire قلنا فيها 4 complexes اللي هما la NADH déshydrogénase, AFMN, قلنا عندنا le deuxième complexe étant la succinate déshydrogénase. Bon voilà, باش تفهموني علاش كنهضر tout simplement على les complexes de la chaîne respiratoire. Donc le complexe 1 هو la NADH déshydrogénase AFMN. Le complexe 2 هو la succinate déshydrogénase ou la succinate Q réductase. Le complexe 3 هو le complexe BC1. Le complexe 4 هو le cytochrome AA3. Ok, ou bien le cytochrome oxydase. Et bien sûr, on a finalement l'ATP synthase, نقدروا نعتبروها comme un cinquième complexe. Alors, نبداو d'abord par la NADH déshydrogénase nicotinique. Donc la NADH déshydrogénase, plutôt la NADH اللي كتجي تفيكسا على le premier complexe. بغينا نعرفوا كيفاش كنوصلوا ديك la structure ولا ديك la forme réduite alors كانت في الاول oxydée. Donc كتكون عندي une forme oxydée اللي هي ال NAD+, ناخذ واحد le plus ياك، كت accepter des électrons، كت accepter des protons وكتعطيني la forme NADH NADHH+. Oui, كتعطيني la forme NADH. Bon, نشوفوا d'abord la structure. عندي بلي le NAD هو le site réactionnel ديال هاد la NADH déshydrogénase nicotinique. كي دايره la structure ديالها؟ Tout simplement عندي NAD porté par un ribose. هاد le ribose attaché à une structure phosphodiester, ça veut dire attaché à deux phosphates, هما هنا كيبانوا لنا phosphate 1 et phosphate 2, qui porte un autre ribose qui porte l'adénine. Donc شوفوا في la structure كي داير، عندي la nicotinamide ديال NAD portée par un ribose attaché à deux groupements phosphates attaché à un autre ribose qui porte l'adénine, اللي هاز ليا l'adénine. Donc هنا كاينه une différence ما بين ال NAD وما بين le NADP+. Donc NAD+, NADP+. اشنو الفرق ما بين هادو في la structure؟ C'est tout simplement هاد le phosphate هذا، هاد le phosphate هذا عند ال NADP+ تيكون هنا لاصق ليا في le carbone 2 prime ديال le deuxième ribose qui porte l'adénine. Donc هادشي en ce qui concerne la structure. ندوزو نشوفو la réduction ديال le noyau nicotinamide، كيفاش كتوقع لي la réduction ديال NAD+ باش يعطيني NADH. Voilà. Donc هنا عندي NAD+، كيكون عندي واحد le substrat مثلا واحد l'alcool primaire كيفقد des électrons des protons ديالو، فدوك les électrons les protons كيجيو كيتاتاشاو في le NAD+. Comment؟ Bien sûr غيدخلوا ليا في le cycle، غيديروا واحد le déplacement ديال les électrons اللي كاينين في le cycle وغيعطيوني واحد la double liaison entre le carbone 2 et le carbone 3، يعني غيعطيوني واحد la double liaison هنايا. من مورا هاد la double liaison غتجي ديك la charge positive ديال plutôt la charge ديال négative ديال les électrons وغادي دير ليا واحد la neutralisation. Elle va venir neutraliser la charge positive ديال NAD+. فين كاينه la charge positive ديال NAD+؟ C'est simplement الا جيت نشوف هنا voilà غنلقى بلي NAD+ عنده واحد l'azote اللي chargé positivement. Les électrons فاش غيدخلوا غيجيو ديبلاساو في le cycle، اول حاجه غيعطيوها ليا هي هاد la double liaison اللي هضرنا عليها، وثاني حاجه غيحيدوا ليا هاد ال plus اللي كاينه عند l'azote، فغتولي neutre. هادي غتولي neutre، داكشي علاش كنقولوا neutralisation. Donc هادي هي la structure ديال NADH. حنا ما كنحفظوش la structure، كنعرفوا غير le mécanisme. نلاحظوا حاجه واحده اخرى، هو ان هذا يعني plus de détails، ان l'azote ديال NAD+ كان tétravalent. Qu'est-ce que ça veut dire tétravalent؟ يعني عنده 4 ديال les liaisons، 1 2 3 et 4 liaisons. Alors que في NADH l'azote est trivalent، يلا عنده 3 ديال les liaisons، 1 2 et 3. نشوفوا دابا le deuxième complexe اللي هو la succinate déshydrogénase. Donc la succinate déshydrogénase, le cofacteur enzymatique ديالها هو ال FAD. حنا كنعرفوا بلي ال FADH هي اللي كتجي تفيكسا على la succinate déshydrogénase. Donc هاد la succinate déshydrogénase ملي كت accepter دوك les électrons, les protons, كتديرنا la réduction ديال le coenzyme Q et cetera. هادشي كاين au niveau de la chaîne respiratoire. حنا اللي كيهمنا نعرفو هو كيفاش دايره هاد la structure ديال ال FAD. Donc ال FAD هذا عنده واحد le noyau iso-alloxazine. Donc هادي خصكم تعقلوا عليها. Donc هادي هي la structure ديال ال FAD. هنايا عنده واحد le noyau كنسميوه noyau riboflavine اللي la source ديالو جاينا من la vitamine B2. وعندو كي داير هاد la structure ديال هاد le noyau riboflavine او لا iso-alloxazine هما هاد les deux N هادو، هاد les deux azotes، واحد l'azote من la gauche وواحد l'azote من la droite. OK, هادشي خصنا نعقلو عليه اللي مهم. نوريكم كيف كتكتب noyau iso-alloxazine. Noyau iso-alloxazine. OK, donc باش نزيدو نوضحو، قلنا هاد le noyau iso-alloxazine porté par un ribitol, le ribitol attaché لواحد la molécule ديال ال AMP, adénosine monophosphate. Donc عندنا ال ATP وال ADP وال AMP. AMP هي l'adénosine monophosphate. كيفاش دايره هاد l'adénosine monophosphate? Tout simplement عندي واحد le phosphate واحد، داكشي علاش كنسميوها monophosphate، لاصق في واحد le ribose qui porte l'adénine. هاد la structure، هاد le cadre vert هذا تيكون عند ال FAD وما تيكونش عند ال FMN. Donc نعاود نفكركم في ال FMN فين كنلقاوها. ال FMN راه هي اللي كتكون عند le NADH déshydrogénase، يعني le complexe 1 كنسميوه NADH déshydrogénase FMN. هذاك le complexe 1 راه ال FMN هي بالضبط اللي كتاخذ les électrons و les protons من عند ال NADH باش كتحول ال FMNH2. Donc اللي خصكم تعقلوا عليه الفرق ما بين ال FAD وال FMN هو في هاد le cadre vert هذا. ال FAD عنده هاد ال cadre vert هذا، عنده la structure كامله، noyau iso-alloxazine, ال ribitol وعنده ال AMP, alors que ال FMN ما عندهاش هاد le cadre vert هذا، عندها يلاه هاد la structure. بالنسبه la réduction، كيفاش كتوقع la réduction؟ يعني كيفاش كنمشيو من ال FAD ل FADH2 او لا من ال FMN ل FMNH2؟ حنا جمعناهم bien sûr هنايا حيتاش كيتشابهوا في la structure، كيفرق بيناتهم غير هاد le cadre vert اللي دويت لكم عليه. Bon, كيكون عندي ال FAD ياك، واحد le composé مثلا كيفقد des électrons, des protons. Donc كيجي واحد الالكترون وواحد البروتون كيدخلوا ليا في le cycle ديال le noyau iso-alloxazine. فشنو كيديروا؟ تيديروا ليا هنا الالكترون هذا ال H plus كت attacha مع l'azote كتعطيني une liaison NH، وهذاك الالكترون هو اللي درنا له هنايا واحد le point. يعني هاد الالكترون هذا كيبقى، كيفاش نقول لكم، كيبقى بحال un radical كيتسنى l'arrivée d'un autre électron, pardon، باش يعطيني une liaison. بوحدو ما يقدرش يعطيني une liaison, donc كيبقى بحال un radical. كنسميو هذه هي la forme semi-quinone. OK, كتسمى la forme semi-quinone، كنسميوها FADH point او لا FMNH point بالنسبه ل FMN. Un autre électron اللي كيجي، donc خصنا نعرفوا بلي la réduction خصها توقع ليا par deux électrons، ولكن ماشي في دقه واحده، كتكون électron par électron. يجي الالكترون ال H plus الاول يعطيوني une liaison NH و un radical، عاد يجي ال H plus والالكترون الثاني باش يعاود الالكترون هذا مع داك ال radical غيعطيني هنا une liaison, une double liaison، وال H غتعطيني une autre liaison NH هنايا. Comme ça نكون حصلت على ال FADH2 بالنسبه لل FAD وال FMNH2 بالنسبه لل FMN. هذه هي اللي كنسميوها la réduction. اهم حاجه اننا في la réduction كتكون électron par électron، يعني الكترون مورا الكترون، وكندوزو من la forme كنسميوها semi-quinone. Alors بالنسبه le complexe 3 اللي هو le complexe BC1، فيه جوج ديال الحاجات formé من داكشي علاش كنسميوه BC1، حيت formé من le cytochrome. Cytochrome B و formé من le cytochrome, bon, كملوا نتوما, cytochrome C1. Donc هاد le cytochrome B هذا عنده جوج ديال les hèmes, عنده l'hème B 560 وعنده l'hème B 566. Donc هادشي concernant la structure ديالو, زائد ان كيكونوا عنده des centres fer soufre, centres fer soufre اللي كيديروا le transfert ديال les électrons. Donc les hèmes اللي كنهضر لكم عليهم هما هادو les hèmes, la structure plutôt ديال l'hème. عندي le cytochrome C. Le cytochrome C, عقلو, هو ماشي un complexe, mais هو un cofacteur كيكون au niveau de la membrane mitochondriale. La structure ديالو هو انه عنده واحد l'hème كيتسمى l'hème C, داكشي علاش كنسميو cytochrome C, حيت عنده l'hème C, زائد انه عنده des structures ديال السيستين اللي دايرين به. Alors, pour le complexe 4 اللي هو cytochrome AA3, شنو هما les منايش مكون؟ مكون من l'hème A و l'hème A3, داكشي علاش كنسميوه AA3. Donc مكون من l'hème A ومن l'hème A3 زائد deux atomes de cuivre A et B. انا غنوريهم لكم دابا. Voilà, ها هو, voilà, عندي هنايا l'hème A en rouge, هاد المربع هذا هو l'hème A3, donc A و A3, وعندي هنا deux atomes de cuivre, هما هادو ال cuivre A و ال cuivre B. Alors وصلنا le coenzyme Q, حتى هو ماشي un complexe mais un cofacteur. دابا خصني نعرف بلي le coenzyme Q شنو هو le site réactionnel ديالو. Le site réactionnel هي اهم حاجه كنقلبوا عليها, هما واحد les deux molécules d'oxygène, هما هنا هاد l'oxygène هذا وهاد l'oxygène. Donc هاد les deux molécules d'oxygène اللي en rouge هما le site réactionnel. زائد عنده هاد la chaîne هادي, هاد la chaîne كتسمى une chaîne isoprénique. Voilà, هاد la chaîne isoprénique هي اللي كتعطيني واحد كترد ليا le coenzyme Q très apolaire. اشنو كتعني apolaire؟ يعني hydrophobe, وحنا كنعرفوا بلي déjà la bicouche ديال la membrane راه hydrophobe, donc كتقدر le coenzyme Q كيقدر يديبلاصا في la membrane grâce لهاد la chaîne isoprénique اللي كتردو très hydrophobe, ça veut dire très apolaire. Donc il permet la mobilité de la molécule dans la bicouche lipidique. Bien sûr, comment كتوقع la réduction؟ La réduction يعني انه غيكتسب des électrons, des protons باش يعطيني une forme اللي كنسميوها ubiquinol او لا QH2 او لا حتى hydroquinone. Donc hydroquinone او لا ubiquinol او لا QH2. Bon. Tout simplement كي كتوقع ليا une réduction électron par électron بحال اللي شفنا في ال FMN وفي ال FAD, يعني خص توقع la réduction par deux électrons, ولكن ماشي في دقه واحده, توقع électron par électron. Donc كيجي الالكترون الاول وال H plus, شنو كيديروا؟ ال H plus كيعطيني une liaison OH هنايا, alors que الالكترون كيعطيني واحد le radical, تقريبا بحال داكشي اللي شرحنا من قبل. Donc كيعطيني هاد le radical هذا. فاش كيجي un autre électron, un autre proton H plus, donc l'autre proton H plus غادي يعطيني هذا, غيعطيني واحد liaison OH هنايا. Donc ملي عطاني liaison OH هنايا, donc صافي وقعت لي une neutralisation, ما بقاتش عندي ال radical. حتى هادي كتسمى la forme semi-quinone. Donc انا عرفت نسيت ما دويت لكمش عليها في الاول, نعاودو. كان عندي le coenzyme Q, وقعت la réduction بالالكترون الاول, عطاتني liaison OH وال radical. هاد la forme هادي كنسميوها une forme intermédiaire QH point او la semi-quinone. L'arrivée d'un autre électron ou d'un autre proton H+, غتعطيني, elle va neutraliser هاد le radical وغتعطيني une liaison OH. Donc كتولي عندي OH de ce côté, OH de ce côté. هذه هي la forme réduite ديال le coenzyme Q, كنسميوها ubiquinol او لا QH2 او لا hydroquinone. بالنسبه les centres fer soufre, donc les centres fer soufre, le rôle ديالهم الاولاني هو le transfert ديال les électrons. OK، مثلا au niveau de la membrane عندي جوج ديال les complexes بعادين في l'espace. الا هما بعادين، donc كيفاش غيوقع على le transfert ديال les électrons؟ ضروري ما خصني التدخل ديال les centres fer-soufre، حيت هما ils sont mobiles في la bicouche lipidique. غياخذوا الالكترون من عند le complexe مثلا الاول باش يديو le complexe الثاني à travers la membrane، bien sûr la mobilité ديالهم في la membrane. كي دايرين هاد les centres fer-soufre؟ هما واحد la molécule ديال le fer، الحديد، entourée par 4 soufres، اللي هي هادي. OK، اخر حاجه غنهضر عليها هما les poisons métaboliques. كنكتبها لكم هنا، les poisons métaboliques. اشنو هما هاد les poisons métaboliques؟ هما اللي كيبلوكيو ليا واحد les complexes ديال la chaîne respiratoire، et comme ça الا تبلوكاو، soit غتنقص ليا la quantité ديال l'ATP que je vais former، sinon غاتينيبي ليا كاع la formation ديال l'ATP. Voilà، نشوفوا chaque complexe، bien sûr عنده واحد le poison خاص به. عندنا ال NADH déshydrogénase كتانيبا par ال roténone او ال amytal. Donc هادشي عيب باش يشرح، c'est pas à apprendre زعما ال roténone وهاد السميات هادو. Le cytochrome bc1، l'inhibiteur ديالو هو l'antimycine. هذا كيكون fabriqué par واحد les bactéries Streptomyces، كيجيونا من واحد النبته. OK، c'est pas important. بالنسبه le cytochrome aa3، l'inhibiteur ديالو هما le KCN اللي هو le cyanure، le monoxyde de carbone، le CO و NaNH3. Donc c'est pas la peine d'apprendre. Donc هنا في هما les complexes ديالي. هنا مشينا من le NADH حتى l'oxygène moléculaire. Donc عندي NADH دارت لي la réduction de le premier complexe، le premier complexe دار la réduction ديال l'ubiquinone، l'ubiquinone دارت la réduction du complexe 3، complexe 3 دار la réduction du cytochrome C، cytochrome C دار la réduction le cytochrome AA3، finalement cytochrome AA3 دار la réduction l'oxygène. Donc l'oxygène، il a accepté des protons H+، des électrons، وعطاني deux molécules ديال الماء، ديال l'eau، H2O. Donc هذا هو le produit final ديال la respiration، هو l'H2O. الا لاحظتوا هنايا راه عندي واحد le potentiel. Donc هذاك le potentiel redox اللي قلنا، le potentiel redox هو la capacité d'un couple redox de libérer ou bien d'accepter des électrons، plutôt ماشي ديال le couple mais plutôt ديال la molécule، يعني القدره ديال واحد la molécule انها تاكسبتي، يعني تستقبل او لا تحرر الكترونات، كنسميوه potentiel redox، وكنرمزوا ليه ب E0. هنا E0 prime، c'est-à-dire le potentiel standard ديال chaque composé. Donc حنا كنلاحظوا بلي وحنا غاديين شنو كيوقع؟ Le potentiel كيتزاد. كنا في ناقص 0.4، وصلنا ل 0.8. Qu'est-ce que ça veut dire؟ غادي هي ديك la règle générale اللي شرحت لكم، ان le transfert ديال les électrons كيدار من le couple redox le plus réducteur. شنو هو le plus réducteur؟ يعني اللي عنده، يا ربي نتفكر، اللي عنده le potentiel redox le plus faible. وشنو هو le potentiel redox le plus faible؟ هو هذا ناقص، راه باينه من ناقص. Donc هذا كيتسمى plus réducteur، vers le couple redox le moins réducteur اللي هو 0.8. هذا هو اتجاه ديال les électrons. Donc الا سولوكم علاش les électrons في la chaîne respiratoire كيمشيو في هذا الاتجاه ماشي العكس، علاش ما تينرجعوش مثلا؟ Tout simplement حيتاش le trajet، هذه une règle générale، le transfert ولا le trajet ديال les électrons lors du transfert كيمشي من le couple redox le plus réducteur، c'est-à-dire اللي عنده le potentiel redox le plus faible، vers le moins réducteur، c'est-à-dire اللي عنده le potentiel redox le plus élevé. OK.